Umiarsuaq takornariartaat Oceans Explorer Tunup avannaata tungaani nunami allanngutsaaliukkami ikkarleqqavoq. Ikiorneqarnissaallu maanna sulissutigineqartoq Issittumi Sakkutooqarfimmit paasissutissiipput. De står desværre stadigvæk på grund. Suli tassa ajoraluartumik ikkarleqqavoq, neriuutigisimagaluarparput ulippat ikkarlikkunnaassasut. Marlunngornermi septembarip 12-anni Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Umiarsuaq takornariartaat Oceans Explorer 206-init issimasoqarluni Tunup avannaata tungaani nunami allanngutsaaliukkami maanna ikkarleqqasoq uani takusinnaavarput. Issimasunik ajoqusertoqarsimanngitsoq ikiorneqarnissaallu maanna sulissutigineqartoq Issittumi Sakkutooqarfimmit KNR-imut paasissutissiipput. Umiarsuaq takornariartaat Oceans Explorer 206-inik issimasoqarluni maani Kangerlummi Alpefjordimi Mestersvigip nunami allanngutsaaliukkap ungasinngisaaniittumi ikkarlissimasoq politiit ippassaq sisamanut tanneq marlunngortoq kalerrinneqarput. Og de meldinger, vi har fået, det er, at Nalunaarutit uagutsinnut apuunneqartut tassaapput ilaasut inuttallu qujanartumik ajunngitsut. Ulloq unnuarlu qaangiutereeraluartoq suli maannamut ajunngillat. Ulittareersorlu ingerlaqqinnissaminnik misiliigaluaramik iluatsitsisimanngitsut Issittumi Sakkutooqarfimmit oqaatigaat. De står desværre stadigvæk på grund. Suli tassa ajoraluartumik ikkarleqqavoq, neriuutigisimagaluarparput ulippat ikkarlikkunnaassasut. Misiliinermili siullermi iluatsinngilaq, umiarsuarmiit namminneerlutik misileeqqissapput, neriuppugullu iluatsissagaat. Tamannali qularivaat. Er der nogen skibe i nærheden til at assistere os? Taamaattumik Issittumi Sakkutooqarfiup umiarsuaa alapernaarsuut Knud Rasmussen takornariartaassuarmut Alpefjordimi ikkarleqqasumut annaassiniariartorluni aallarsimalereerpoq. Så gav vi Knud Rasmussen besked på at sejle mod området. Knud Rasmussen nalunaarfigaarput sumiiffimukaqqullugu, kisiannili ungasippoq. Taamaammat aatsaat tallimanngorpat ullaakkut tikinnissaa naatsorsuutigaarput. Issittup sakkutooqarfiata timmisartuanit manna kangerluk ikkarliffiusoq ullumi aamma qulaanneqarpoq. Har vi i dag haft et Challenger-fly til at flyve ind over området. Og Timmisartuuterput Challengeri sumiiffimmi qulaavaatipparput. Tassanilu umiarsuaq sumiiffimmiissorisatsinniittoq paasillugu. Mingutsitsisoqarsimanngitsorlu silaannarminngaanniit aamma paasivarput. Umiarsuaq ikkarleqqasoq umiarsuarnit allanit nammineerluni ikiortissarsiorsinnaasoq Issittumi sakkutooqarfiup erseqqissaatigaa. I første omgang, så er det et anliggende imellem skibet og deres rederi. Kikkut ikiuussinnaanerinut tunngatillugu umiarsuup umiarsuaateqarfiusorlu iluminni isumageqqaassavaat. Umiarsuup Knud Rasmussenip tallimanngorpat ullaakkut tikinnissaata tungaanut qanimut malinnaagallassallutik kommandørkaptajnip Brian Jensenip ilanngullugu oqaatigaa. Vores nuværende plan, det er fortsat at holde øje med. Pisoqqanimut malinnaavigeqqaarallarnissaa maannamut pilersaarutigaarput, ulinnissaa utaqqivarput umiarsuarlu nammineerluni avalannissaa neriuutigalugu. Umiarsuaq takornariartaat Oceans Expedition nunami allanngutsaaliukkamiimmat sumiiffimmi angalanissaminik akuersissuteqartoq Issittumi sakkutooqarfimmit ilanngullugu uppernarsarpaat. Greenland Minerals Kuannersuarni aatsitassarsiornissamut itigartitaaqqippoq. Kuannersuarni immikkut ittumik aatsitassarsiorusullutik Australiamiut ingerlatsiviat Greenland Minerals A/S akuersissummik qinnuteqarsimapput. Juunimi itigartitsineq siullerpereersoq Australiamiut ingerlatsiviata aatsitassarsiornermi qalluinissamik qinnuteqaataat tulleq itigartitaavoq. Aatsitassarsiornermi qallukkat sinnikuattut urani suliarineqartussatut qinnuteqaatigineqarsimavoq. Kisianni Naalakkersuisut tamanna akuerinngilaat. Itigartitsinermut suna peqqutaanersoq Naalakkersuisut erseqqissaatiginngilaat. Aalajangiinerulli oqaasertai tamakkiisut kingusinnerusukkut Greenland Minerals A/S-ip oqaaseqaateqarnissamut periarfissinneqareernerata kingorna tamanut saqqummiunneqassasoq naatsorsuutigineqarpoq. Naalagaaffiup qarasaasianik nakkutilliisoqarfiata Datatilsynep nittartagaa russinit qarasaasiatigut piaaraluni artukkerneqarluni ataasinngornermi saassunneqarpoq. Ritzau taama allaaserisaqarpoq. Datatilsynep nittartagaa russip qarasaasiatigut saassussinerat pissutigalugu akunnerit 24-ngajaat iserfigineqarsinnaasimanngilaq. Saassussisoqarmat atortuvut ajoquserneqarput aalaakkaasumillu ingerlatsisinnaanissaq pillugu aaqqiiniartariaqarluta. Nakkutilliisoqarfiup attaveqaqatigiinnermut siunnersortaa Anders Due taama oqarpoq. Datatilsynep nittartagaa marlunngornermi iserfigineqaqqissinnaalerpoq. Datatilsynet kisiartaalluni eqqorneqanngilaq naalagaaffiummi nittartagai arlallit ataasinngornermi saassussinermi aamma eqqorneqarput. Imminut toqunnissamik pinaveersaartitsineq pillugu periusissiaq nutaaq Naalakkersuisut sapaatiummat saqqummiussaat inuusuttut ilaannit tigulluarneqarpoq. Allalli neriuuteqarfigiinnarsinnaanerarpaa. Imminut toqunnissamik pinaveersaartitsineq pillugu periusissiap saqqummernera pillugu Nuummi Ilisimatusarfimmi ilinniartunit qanoq tiguneqarnersoq paasiniarlugu alakkarterivugut. Apersukkagullu tamarmik imminut toqussimasumik nalunngisaqarput. Arlaleriarlunga misigisaqarfiginikuuara. Qanigisannik. Qaniginngikkaluarlunga immaqa qanigisamaluunniit nalunngisaat. Folkeskolemi atuarallaratta, atuaqaterput imminernikuuvoq 7. 8. klassiullu taamanikkut. Taava aamma folkeskolemi Ilulissani atuaqatigut marluk imminernikuupput folkeskole naammasserineqarani kingorna. Qanigisamik imminut toquttoqarsimatillugu iliuusissaaleqineq Dia Frederiksenip misigisarsimanerarpaa. Nalorsarnermiinnerusarpunga, qanoq iliussuunga. Ila kikkut saaffigisinnaavakka. Imaluunniit ilaqutaasunut, ilaquttannut qanoq kiinnissanerluunniit nalulertarpara. Periusissiap imarisaa tamaat atuanngikkaluarlugu una periusissiaq Dia Frederiksenip neriuuteqarfigivallaarusunngilaa. Amerlasarnermut suliniutit aallartinneqaannaraluarlutik. Unittoortartut imaluunniit tusarsaajunnaartartut. Una nutaajummat qanoq isummerfigissanerlugu naluara. Kissaatigiinnarsinnaavara piviusunngortinneqariartuaarumaartoq siunissami. Kinaluunniit annikilliortoq ajornaquteqanngitsumik ikiortissarsiorsinnaalissasoq periusissiami nutaami immikkut pingaartinneqarpoq. Tamanna tunngavigalugu imminut toqunnernik pinaveersaartitsinermik suliallit qitiusumik ataatsimoortinnissaat Naalakkersuisut anguniarpaat. Qimagaasut aamma taakku. Taakkuusammata kikkulluunniit tarnip pissusaanik ilinniarsimasumik atorfissaqartitsisunik ikiuusinnaasut. Ikiugassallu kikkuusinnaappulluunniit. Imminut toqunnissamik eqqarsaateqartut, ulorianartorsiortut imaluunniit qanigisaasut. Irene Christensen periusissiamut 2023-miit 2028-moortumut neriuuteqarluarpoq. Isumaqarpunga pingaaruteqarluinnartuusut aamma sumi eqqartorsinnaanissaat ingammik imminornissamut eqqarsaateqartut misiginissaat kisimiinnginnamik sumulluunniit saaffiginnissinnaanerit kammalaatiminnut atuarfimmut ilinniartitsisut sumulluunniit paqumiginagu eqqartorsinnaanissaanut isumaqarpunga aamma ammaasseqataassasoq. Imminut toquttartut ukiumut agguaqatigiissillugu 45-upput. Ukiunilu kingullerni ininera ikiliartunngimmata oqartussallu iliuuseqanngippallaarnerat isoralugu innuttaasut akerliussutsimik 2018-imi takutitsipput. Periusissiap uuma imminortartut amerlavallaarnerannut allanngueqataasinnaanera Irene Christensenip neriuutigaa. Arlaatigut kivitseqataasussatut takorloorpara. Neriulluarneqaaq aamma neriuppunga iluatsilluarumaartoq. Periusissiaq tamakkerlugu atuarniarukku Namminersorlutik Oqartussat nittartagaanni naalakkersuisut.gl-imi nassaarineqarsinnaavoq. Sammisamiiginnassaagut. Imminut toquttarneq pinaveersaartinniarlugu periusissiaq qamani ukiuni sisamani utaqqisaareersoq sapaatiummat saqqummiunneqarpoq. Tamannalu meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisumut isumallualersitsivoq. Una tassa imminut toquttarneq pinaveersaartinniarlugu periusissiaq ukiuni arlalissuarni amigaatigineqarsimasoq Naalakkersuisunit sapaatiummat saqqummiunneqarpoq. Meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisumit neriulluarfigineqarpoq. Isumaqarpunga imminut toquttarneq akiorniarlugu ataatsimoorfissatsinnik periusissiaqalersugut. Alloriarfissaq taanna ataatsimoorussiniarnerlu pitsaasut tungaanut aallartiffeqartutut nalilerneqarsinnaasoq uani. Imminut toqunnissamik pinaveersaartitsineq pillugu qitiusumik immikkoortortaqarfimmik pilersitsinissaq periusissiami nutaami suliassatut allanneqarsimasunut ilaavoq. Akisussaaffimmillu qitiusumik inissiineq pingaaruteqartoq Aqqaluaq Biilmann Egede isumaqarpoq. Tassa isumaqarpunga saaffiginninnerup tungaatigut periarfissiinissat taavalu aamma qitiusumik ataatsimoorussamik ilisimasaqarluta suliamik ingerlatsisinnaanerput tassuuna nukittorsaaffigineqarpoq. Nunatsinnilu inuiaqatigiinni ajornartorsiutit annersaat iliuuseqarfiginiarlugu periusissiamik anguniagaqarfiulerpoq. Periusissiarlu nutaaq 2019-imi piareereersimasussaagaluartoq naammassineqanngimmat siornatigut periusissiaasimasoq atoqqinneqarpoq. Taamaaliornerlu meeqqat inuusuttullu oqaaseqartartuata upernaaq isornartorsiorpaa. Isumaqarpunga uanga naalakkersuisutut atuuffinni susassaqarfik pitsaasumik ingerlassimallugu ukua naalakkersuisut siuliisa sooq taamatut aalajangertarsimanerat akissallugu tunuarsimaalaarpunga. Kisianni tassa maannakkut periusissiaq naammassivarput. Ajornartorsiut annertooq pillugu periusissiorneq akisussaaffimmik tigusinertut Aqqaluaq Biilmann Egedemit oqaatigineqaraluartoq aningaasaliiffigineqarnera qiviaraanni tamanna takujuminaassinnaavoq. Imminut toqunnermik pinaveersaartitsinermut aningaasaliissutit ukioq kingulleq aningaasaliissutinut sanilliullugu 2,8 millioniniit 1,8 millioninut ikilipput. Isumaqarpunga aningaasanut inatsimmi qinnuteqaatigisakka utaqqimaartariaqartut, tassa naalakkersuisutut suliap uuma pitsaasumik ingerlanneqarnissaani siunnersuutigivara aningaasaliissutit apparnagit, aningaasaliissutit aalaakkaasut pilersinneqassasut, tassa imatut paasillugu qaffaavigineqarnissaanut ukiut missingersuusiorfiusut qinnuteqaatigivakka. Taamaalilluni suliap pitsaasumik ingerlasinnaaniassammat. Imminut toqunnermik pinaveersaartitsineq pillugu allaaserisat knr.gl-imi atuarsinnaavatit. Ajornartorsioruit imaluunniit imminut toqunnissamik eqqarsaateqaruit Tusaanngami oqaloqateqarsinnaavutit oqarasuaammut 80 11 80, tassa 80 11 80 sianernikkut. Aamma SMS-ersinnaavutit 1899-imut. Maanna allarluinnarmut saassaagut, tassa nunani allanit nutaarsiassat saqqummiutissagatsigit. Libyami ajunaarnersuaqarnera siulliullugu takusaqarfigissavarput. Libyap avannarpasissortaani illoqarfimmi Dernami ullumi taama isikkoqarpoq. Sialussuarmi anorersuartalik ippassaq tamaanga aqqusaarami ima nassataqartigaaq allaat sapusiarsuit marluk nakkaassimallugit. Inuit 2000-it sinnerlugit illoqarfimmi Dernamiinnaq ajunaartutut ullumimut nalunaarsorneqarput. 10.000-illu missaanniittut suli maqaasineqarmata ajunaartut amerlanerunissaat oqartussat aarleqqutigaat. Annaassiniartuulappupput. Nunallu tamalaat annaassiniarnerni ikiuullutik aallartereersut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Anorersuaq Daniel Libyamut annguttoq sapaatip akunnera kingulleq Grækenlandikkoorpoq. Anorersuullu kingunerisaanik inuit 15-it Grækenlandimi ajunaartut oqartussat sapaatiummat nalunaarutigaat. Korea Avannarliup siuttua Kim Jong-un nunani ukiuni sisamani qimassimanagu Ruslandimukarpoq. Russimmi præsidentiat Vladimir Putin illoqarfimmi Vladivostokimi ulluni tulliuttuni naapinniarpaa. Taama Korea Avannarlermi nutaarsiassaqartitsivik ullumi allaaserisaqarpoq. Nunat siuttuisa taakkua naapinneranni russit sakkunik Korea Avannarlermiunit pisinissaat eqqartorneqassagunavissoq ph.d.-usoq illersornissamullu ilisimatusarfimmi lektori Camilla Nørup Sørensen DR-imut oqarpoq. Russit Korea Avannarlermi sakkunik pissarsisinnaalernissaat Amerikamiut ernummatigaat. Aammali Korea Avannarlermiut paasisanik teknologiimillu nutaamik pissarsisinnaalernissaat ernummataannut ilaavoq. Taamaattoqassappammi missilit pillugit pilersaarutaat atomillu nukingaannik sakkussiornerat nukittorsarneqarataannaavoq, Camilla Nørup Sørensen taama oqarpoq. Angut una tassalu Mark Dickey annakkuummerujussuarnermik misigisimassaguni tupinnanngilaq. Mark Dickeymi Tyrkiap kuisissortaani qaarusummi ulluni qulingiluani nikeriarsinnaajunnaaqareerluni annaassiniartunit annaanneqarpoq. Qaarusuit pillugit ilisimatusartoq naamigut aanaarnermini qaarusuup iluani 1120 meterisut ititigisuniitilluni nikeriarsinnaajunnaarsimavoq. Ullorpassuillu nunap iluaniissimagami inuuinnarnissi qularilersimagaluarlugu oqaluttuarpoq. I kept throwing up blood. And then my consciousness Aammik meriutariinnaleraluarpunga. Silaralu tammartalerlugu. Eqqumaniarsarisaqaanga. Aniguisinnaanerlunga piffissap ilaani qularileraluarpara. I was like, "I'm not gonna live." Taamaammat annaassiniartunut qujaniarpoq. It's been one hell of a crazy, crazy adventure. Pikkunartorujussuarmik misigisaqarpunga. Maannali nunap qaaniippunga uumallungalu. Qujanarmi inuunermi tupinnartuliatut ittunik suli pisoqartarmat. Taama oqarlunga TV-kkut nutaarsiassiinerput naanialissavarput. Illeq nuannersunik aamma sammisassaqarfiusoq silassamik ilimasaarutassuugut saqqummiunneqareeriarpat aallakaatinneqassaaq. Uagut aqagu pisarneq malillugu maanngaanniit nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.